Tangkhul Baptist Church Checkon Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda Jishu Khrista mingli salam sādalei. Na achina khare sāsāakha, kala TBC Checkon li ngasunngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu. Kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida, achiwui chānkaphā hi nganārumluishitsa. Saikorali sokhami ngasā. Arui ngathor, hikathā ringkaphā ngathor, ithumli khuirākhami eina ngasoda, kathara church li rāzangkahai saikorali Khristawui mingli ringkaphā salam sādalei. Kachangkhatta ajava arui ngathor hi ishi yaokahomana khuisāki kajina. Kha ashi naongarāva kakazā kharewui vang eina, achonthang Wednesday thangwui eina, apreiva naongarāva ashi kathum Delhi li vākahaina. Khanaothang Wednesday thang hanungra. Arui ithum saikoranala ashi shimkhurwui vang, kakazā, kakhanang kachotwui vang seihā sāmihaira. Aruila sāmifuisa kaji hila ina hāngluishitngaiya. Atam kachida seihā sāmisa. Shimkhurwui vang program sāda khalei, ashi naongarāvawui kakazā ithumna theiya. Atam kachida khanangchingda khalei, chotchingda khalei, saikora phaninglaga, Sāvā Varivarali ithum pokhami hi atam kachida leichingsa, aruila sāmifuisa, kala atam kachida sāmichingsa kaji hi yarui saikoralila hāngngaiya. Aya achonthang ishi UTBCI wui deacon bing, staff bing, kala UTBCI women wui kathānbing, UTBCI youth society wui kathānbing, zangserlaga retreat aya khuingarumhaira. Ishi church wui einala kachungkha vāzanga, deacon kaikha ot kasak kharewui vang eina mazanglarsālala, ithum ringphālāk eina vāzangngarumhaira. Chili matailāk eina ithumna tamngarumda khalei, ithumwui resource person, Ojā Doctor Khayaipam, Reverend Doctor Khayaipam, TBCI wui pastor na resource person khare sāmida, ana matuimiya. Khamataiya sāda servant leadership, raonao akha thāda kathānna kasā kajiwui maramli ithumli matailāk eina apong kachungkha eina hānglaga ithumli tamchithei. Ojā Phangshimreina UTBCI li mission sāda khaleiya ministry wui vang apong kachungkha eina zatda khalei chiwui vang tamchitheimiya. Ringphālāk eina ithum kupsanga. Chili camp village pāshina host sākhamina. Ithum mi shākha thumrā shukha vākazang chili ashi camp village na kashak kazāla mathālāk eina ngarānmida, chāla mangkhuiya, kashak kazāla ringphālāk eina zākhuilaga ithum hanunga. Varivarali ningshiya. Ngarānkahai program saikora hapkakhanao maleilākla kupsang sākhaira. Chiwui vangla Vareli ningshida masotmidalei. Ithumwui ngathorwui service atam hili ithum hunakha atam masāngmara, hunakha kachot kachāng khāngngarumlaga Bible tuipam akha khani nganāngarumkhavai sāsa. Arui ngathor Bible text ithumwui naongarāva Songananna mathālāk eina pāmihaira, ningshiya. Varewui sokhami ngasāranu. Ithumna Psalm 113 hi pākhayang chitharanli hiwui khamataiya chi khikhala jiakha, Psalmist bingna Proho Vareli masot khami, Proho Varena athum saikorali sāmikahai, kaphā sāmikahai saikora chiwui vang masot khamiwui laana. Psalmist bingna Varivarāwui sāshap pangshap kala ana athumli sāmikahai saikora chi atam kachida mamarailākmana. Varivarāwui hakkhamahā chi kayākha vāshungkhala jiakha, Varivara hiya yur saikorawui tungli a lei. Kala awui sāsa pangshap tekhamatei chiya kazingramlila chuimeiya. Atungshong pamda khalei Proho Vare china mi saikorawui vang kaphā sāmi. Kala a kathā, Varivara a kathā khipākha maleimana kaji hi psalmist bingna masot khamina. Ava kachikathā mi khala jiakha, lumashan kathei mi, lumashan kathei Varivarana. Ana kazingramli pamda okathuili ngasan katā chitharanli, okathuili leida khaleiya, kachot kachāng phunglaga leida khaleiya athum saikora chili ana khāngkhuimi. Kala kachamnaobing, marānaobing, chotchāngda khalei athum saikora chilila ana khāngkhuimi. Kala kachikathā mina awui shimkhur vang, awui darkar vang need kasā chitharanli, ana kapo saikora chi ngachon khamiya chi Varivarana. Chiwui vang eina Varewui raobingna Vare Proholi sāsa pangshap, awui sāsa pangshap chiwui vang saikorana atam kachida masotmingaiya, kala ithum masotmi phalungra kaji hi psalmist bingwui kharinna. Ithumna Proho Vareli masot khami eina ithumna awui sokhami samphanglaga okthuida khaleina kaji hi athumwui shitkasangna. Psalmist bingna Varivarali masot khami, ina Varivarali ana sāmikahai saikora chiwui vang masot khami atam hi, atam hi lāka, apam hilina kajila maleimana. Kha, zimik kashok eina thuida katun eina tangda Prohowui mingli sochikatra, kala sochikatchingra kaji hi athumwui kharinna. Athumna Varivarali masot khami chi ringkaphā atam mangli mamimana. Ringphālala, wukhananglala, chotlala, chānglala, atam kachida Varivarali masotmi. Athumna Varivarali masot khami hi, hithāda church li rālaga masot khami, kala temple li vālaga masot khami chimang chili mahāngmana. Kha okathuili leida khaleiya apam, Varivarawui themsak eina semkahaiya apam, leida khaleiya apam kachivali vāda Varivarali masotmilu kaji hi athumwui shitkasangna. Chithāda sāda psalmist bingna Varewui tekhamatei sāsa pangshap chi theida ngathor ngakar kathuiwui eina thuilaga ngashun, ngayā kapi atam chi vāshungda athumna chiwui alungli leida khalei atam chili Varivarali masotmi. Psalmist bingna Varivarawui tekhamatei, Varivarawui sāsa pangshap hiyākha tekmateiya, ali masotmingaiya da, chithāda hiyākha mathāda khami ithumna kathara Bible chiwui eina samphanga. Aja ithumwui mirin, kharing kharak eina psalmist bingwui mirin, athumna kharing kharak Varivarali ithumna masot khami eina athumna Varivarali masotmida khalei kayākha vāshungda, kala kayākha eina tangda ngateida leikhala kaja ithum saikorana theiya. Mai ithumwui mirin hi shongza hiya katung kakā leipapama, thangkhava ringphāra, thangkhava ringshira, thangkhava chotra, thangkhava manuira. Ithum Ringphālaga okthuichingra, khananglaga okthuichingra kaji maleimana. Varivarana ithumli mikahaiya aja zimiksho. Kala zimiksho chili hailaga hapta, hapta chili hailaga kachāng, kachāng chiwui lungli zingkum. Varivarana mihaida khalei chiwui alung hili ithum ringkaphā atamla leilāka. Nawui shimkhurli, iwui shimkhurli Varivarana ringphā khangasak atam leilāka, makhalei maningmana. Kala ringkashi atam chila chithāda leipapama. Ina ringphāshon majimana, ringshishon majimana. Ringkaphāla rāra, ringkashila rāra. Ithumwui mirinli khamanu kaho chila leira. Ithumna khamanu kaji hi machuk khayang chitharanli, chotlāk eina kapam chitharanli khipākha mamanumana yang. Kha ringkaphā atam chitharanli khamanuna. Khamanu hi manu phāphā majimana. Ina ringkaphā chitharanli, mamanu, tuihān mamana, tuihān china mamanungaisālala manukhangai atam samphangrāka, ithumwui lungli. Kachap, chap khangachā atam hila leilāka. Thangkhava ringphāra, thangkhava chapra. Ithumna ot sālaga, thangthangli ot sāda khalei saikora hi, ot aja zimikshoya, iwui vanga khamahai zimikshona. Iwui kaphaning ungkashung zimikshona kaji hila leilāka. Kala ot vākasā chitharanli, aja zimiksho hiya, iwui ot mangā akhala maleilākla, zimiksho kānthui kachang haowa yang. Ngathorwui eina sānlaga ngachin vākashung chitharanli, khayang chitharanli ot mangā akhala makakhui. I aja khi sākhala yang. Ina aja iwui ot mangā khikhala yang da kaphā chitharanli ot mangā akhala masamkaphang zimikshola leipapama, makhalei maningmana. Hithāda ithumwui mirin hili, ringkaphāla kala ringkashila, kachot kachāngla, kakhanangla, kakazāla samkaphang tharan, saikora ngaraichaida phungkashap mirin chi ithum maphungrarmana. Yang, ringphāakha ringphāya, ringshiakha ringshiya. Varivarali ringphālala, ringshilala masot khami atam chi masamphangrarmana kajina. Ina machuka. Ishiwui shimkhurli shokda khalei, ipreiva achānwui phasāli khanangda khalei, chotda khalei saikora hi phaninglaga, iwui vanga kala ishi shimkhurwui vanga sānkhui kapai, machutkhui kapai kachungkha lei. Ana kachā kaphok hi achakum 2025 wui December date 8 wui eina kachā kaphokna. Matakhak kasuilāk eina khararchan thāda sāpamlaga hunakha chiwui lungli ningla maraithu, mikla maraopaithu, pheipāngla mangathupaithu, thāda pichang kahaina. Awui kakazā, kakhanang kachot saikora phaninglaga maringphārākmana. Amikla marakmana, tuila mamatuimana, zatla mazāpaimana, nose feeding eina michai. Ithumna ngahānlala masāmana, matheimana. Pheila mangathupaimana, pāngla mangathupaimana. Thangkhava kateokha ringkaphā thākha, ya, Varivara, ningkashi kaja hāngngai. Thangkha kachāsang kahai chitharanli, ya, Varivara da masotmiki kaji mamingaimana. Varivara, ana khanangda khalei, kachāda khalei saikora hili church na, women society na, youth na, kala individual shimkhur saikorana seihā sākhami manga eina mathang mathang raisang mamanda lei. Ningshi kachangkhat e. Nathum saikorana seihā sākhami manga einana. Ara hānglu jisi kaja, hi chatra awui shong eina chāpai haira. Ana mayutāpai haira. Tuila 40, 50% va shok haira. Aruila vātra fui khavāta. Khatanla 40, 50% va matuisap haira. Apheila ngathupai haira. Khangpai haira, ngathupai haira. Kha arui chang awuili khavāt jiakha nganinglaga mazatkapai hiwui stage li leidalei. Ithumna, ina phaninga. Nathumwui seihā sākhami, nathumwui ngachonkhami, sinā lupā lan, chiwui vang eina shimkhurwui vang kachungkha lingkaphā ningkashi samphanglāk kho. Aruila seihā sāmifulu kaji hila hāngngai saikorali. Aruila shimkhurna seihā sādalei. Katharan nikhala Varivara zatngasakmilāklu. Kaji eina tangda vāshung nikhala ngaraidalei. Ana kakazā hi zingkum akha kachāng kathum kharāngaira. Arui hi. Kha Varivarana kaji eina tangda vāshunglaga laimi nikhala kaji hi ithumna matheimana. Aruila ngaraidalei. Mikumo ithumna, ina arui hili khararchan hi eina ngasoda hāngkhangai pānava. Iya khangachonna Varivarali makathei ngasāhaoda. Ana raiakha ringphā kho. Ana khananghaiakha iya Varivarali masot mamingaima kho. Kachiwui vang khala kaja, Varivarawui sāshap pangshap i matheirarthumana. Varivarana ithumli kayākha sāmi. Psalmist bingna Varivarana sāmikahai saikora sānkhuilaga athumna masotmi kashap thāda i mamirarmana. Kachiwui vang khala kaja, Varivarawui sāshap pangshap i masānkhuithumana. Varivarana hiyākha eina tangda sāmishapa kaji chi i matheithumada. Iwuili khangachon khavāt kachungkha leilāka. Shimkhurwuili leilāka. Aruila yarui saikorali shimkhur vang seihā sāmingasakngai. Aruila shimkhurna ngaraidalei, katharan rainikhala da. Varivarana hi eina tangda raimira kaji chi eina tangda ngarai kashapwui pangshap shimkhurli mikhavai nathumna seihā sāmilu. Mikumona kongluihaipaisina. Kongluihaipai, kachot kachāng maphungkharar chitharanli Varivarana sāmikahai chila, maraikahai chiwui tungli marailuihaipaisina. Mathāmeida Varivarana sāmikahai chi sānkhuilaga lingkashapwui mirin chi ringshap khavai, shimkhur vang, iwui vang, nathumna thuklāk eina sāmilu kaji hila arui atam hili thāda hāngngai. Hi mikumo ithumwui khangazā thāda, ithumna ithumwui mirinli ringkaphā samkaphang tharanva Varivarali masotmingailāka. Kachot kachāng samkaphang tharanna Varivarali masotmiki kaji hi saklāk kahai akha thāda lei. Hi kachi eina khala khala jiakha, ithumna okathui ning eina okthuida, Varivarawui sāsa pangshap chili masānkhuirarla okathuiwui eina kharāna kaji hāngngai. Kha iwui nawui mirinli Proho Jishu Khristali theikachakchak kahai tharan, kala awui sāsa pangshap chi theilaga okthui kahai tharan, ringkaphā atamlila, kala ringkashi atamlila, Varivarali masotmikida khikha kasak maleilākmana. Varivarali masotmikida khikha kasak maleilākmana. Khristali shitkasanga mi kachungkha miwui lao sāsālala, kala phatop shimli leisālala, kala miwui pāngli kachot kachāng samphangda leisālala, ringphālāk eina Varivarali masotmilaga athumwui mirin kupsang kahai mi kachungkha makhare maningmana. Chithāda sāda Khristali kathei mibingwui vanga Varivarali masotmiki kaji hili khipānakhala makhamrar sāmara. Maramva awui wuklungli, nawui wuklungli, iwui wuklungli leida khalei khamathān kala chingri kahai china masotmingai chi iwui eina nawui eina khipānakhala makhuithuirarmara kaji la hāngngai. Ithumna Habakkuk chapter 3 wui verse 17, 19 chi pākhayang chitharanli, Habakkuk hi kachikathā mikhala kaji ithumna mathālāk eina theisapa. A hi kachangkhat eina Varivarali kachi, Varivara hi kachikathā mikhala kaji theikachakchak kahaiya mi akhana. Varivarawui sāsa pangshap chi theilaga Habakkukna okathuiwui sinā lupā landa makaomana. Sinā lupā landa maningchāngmana. Zingkum chili, zingkum mamathāmada haiwun kachungkha maungda sālala, hithāda yang Habakkukna kahāng. Haiwun mamathāthumada luili, iwui luili chat masoklāk sālala, iwui yaoshimli yao akhala maleisālala, kala seishimli sei akha eina tangda maleisālala, Prohowui mangāli i mathānchingra. Huikhami Varewui mangāli i ringphāchingra da hāngkashap hi Varivarali theikachakchak kahai, Varivarawui sāsa pangshap, Varivarana sāmikahai sānkakhui eina hāngkashapna. Kha ithumva Varivarana sāmikahai chi masānkhuithathu, Varivarana sāmikahai chi matheithu, kala sāsa pangshap makatheiwui vang eina aja ithumna ringkaphā tharanva masotmira, maringkaphā tharanva masot mamingaimana kaji hi kharāna. Ithumna Luke chapter 17, verse 11 to 19 chi pākhayang chitharanli, Jishuna Jerusalemli vākhavai shongfali khavā chitharanli mayarnao tharā, pharai kazā kahaiya mayarnao tharā samphanga kajiwui khararchan samphanga. Kala mayarnaobing china Jishuli hānga, Amei Jishu, ithumli kharum masanmilu da poi. Chieina Jishuna athumli hānga, "Zatlu, zatulu, kala nathumna pāngmonli achitheilo." Athumna shongfali zatmamanda, theilaga athumwui kazat chi phāmamana. Kala phāsangmaman kahai theiya da hānga. Athumwui ngachaili phāsang kahai mi akhava china tharmi kahai chiwui vang panglāk eina vangvaoda Vareli masot chigata chi. Kala awui ngaremli vāda Jishuna sāmi kahai chiwui vang awui pheichingli khorumda ningkashi mi da hānga. Ana chithāda vākahāng atam chitharanli Jishuna, "Ta ina raimi kahai mi tharā maningmara, chiko chi kali vāhao?" da ngahāna, chi khararchan samphanga. Jishuna raimi kahaiya mi chiko china, Jishuna raimi kahai chili matheimilākla thuikahai, kala Jishuna sāmi kahai saikora chi masānkhuila ana kasā thāda thuikahai chi tākam eina, aja ithumwui alunglila ithum saikorali iwui kachot kachāng kharā chitharanli, iwui kakazā kakhanang kharā chitharanli, kala mirinli ringkashi kachot kachāng kharā chitharanli, ina shimkhurwui vang phaningvālaga, inaoli Varivara kharum mashanmilāklu da ali poi. Yang, iwui shimkhurli khanangda khalei saikora Varivara nana raimilu da poi. Kachot kachāng saikora nana khangthuimilu da ithum saikora Varivarali seihā sāda poi. Varivarana awui seihā kasā ngahānkāmida kazat raraimihaira, kachot kachāngla phungmihaira, nanaorila lairik themngasak haira, kala nala kasānga ringkaphā mirinli ringhaira. Chitharanli ithumna Varivarali masot maimingaila, ithumna khalattana sākakhui thāda thuikahai mi makhalei maningmana. Ithumna hithāda Varivarali po, Varivarana mi, Varivarali ngakao, Varivarana sāmi, laga ali masot mamitheila, ina sākakhui thāda okthuida khalei Varivarawui ningyāng khaung maningmana. Chieina arui ngathor ithum saikorana machukyangsa, Varivarana nali ili kayākha tekmateda sāmikhala. Aja ithumna Imphalli pamda khalei Varivarawui sokhami maningmara? Varivarana nali tolop chāngasaka, ringphāda okthuingasaka, nana sākakhui thāda Varivarali masot mamingaila okthuida leisākha, ithum machukyangsa. Varivarawui sāshap pangshap ithumwui mirinlila psalmist bingna masot khami thāda ithumla misa. Kala ithumwui mirin ringkaphā atam chitharanli Varivarali mamarailākla, Varivarana sāmikahai saikora chi sānkhuilaga, ringkaphā rāranu, ringkashi rāranu, atam kachida ngathorwui eina ngazin vāshungda ithumnala Varivarali masotmilaga okathui mirin chi ringkhavai sāsa. Ithumna Varivarali masot khami chi ithumli Varivaranala sokhami chi masoilākla mira kaji hi nathum saikorali Varena somiranu.